Bonzour pour ou ki fek zwenn nou, ou zwenn nou dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir pli boner. Dan topik konversasyon ozordi, nou zwenn avek Division for Substance Abuse Prevention, Treatment and Rehabilitation, oubyen nou kapab dir zot DSAPTR, ki lontan zot ti apel APDAR, e zot anba parasol Minister Lasante konmela, e ozordi nou pou koz lo reentegrasyon sosyal dan lasosyete, parey mon ti'n dir pli boner. E ozordi nou zwenn avek Principal Liaison Officer, Madanm Michelle Sabiri, ki'n zwenn mwan la, ki nou pou koz en pti pe lo sa topik. Form parti nou konversasyon ozordi bomaten, koz avek nou, anvoy nou pti kestyon, menm nou pti sizesyon, parey ou fer tou le bomaten dan Bonzour Sesel. E Michelle ki'n zwenn mwan, i a kapab reponn tou ou kestyon posib ki i annan. Alor, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Michelle, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen, mersi. Ou'n lev granmaten oubyen mon ki'n fer ou lev granmaten? Mon abitye lev granmaten. Ou abitye lev granmaten. Savedir pa ti en problenm pour ou vin la ozordi? Non, pa en problenm, non. OK, akoz i annan dimoun ki dir mwan mon lev zot granmaten. Michelle, Principal Liaison Officer kot DSAPTR, parey nou ti dir, ex-APDAR, still annan en gran non, Division for Substance Abuse Prevention, Treatment and Rehabilitation. Reentegrasyon sosyal dan lasosyete. Kisisa sa? Reentegrasyon sosyal, Carol, i senpleman en prosesis ki prepar en endividi ki'n servi ou abiz sibstans pour reentegre li back dan lasosyete. E sa prosesis i ase long, kot sa endividi i ganny bann sipor e gidans pour refer son lavi. Apre ki'n anmenn en lavi ki'n ganny konsidere konman pa akseptab, ouswa nou kapab dir kot son bann aksyon ek rezonnman i pa dan norm, son bann aksyon e rezonnman pa ti anliny avek bann kod kondwit pei, ouswa avek bann norm ki konman en pep nou adopte. Konman nou pe koz bann adikt la? Wi. Wi. Me savedir bann adikt la, zot addict free, oubyen zot ankor en pe ladan, me selman zot pe esey reentegre, oubyen bann ki konpletman fini avek sa bann zafer? OK. Nou annan diferan kategori, nou annan bann ki pe travay pour met sa adiksyon de kote, nou annan bann ki'n fini konplete osi, e nou annan bann ki dan sa prosesis ki pare pour zot reentegre zot osi. I annan ki determinen, ki dir wi, mwan mon'n pare, i annan ki dir ou konman pour dir i pe eseye. I annan diferan kalite group, sak endividi i ganny konsidere lo en baz endividyel. Savedir ki goal reentegrasyon sosyal e ki son prosedir? Parey son tit i dir pour li menm, se ed ou pour reentegre dan lasosyete, ki ou kapab ede prodwir e ganny en lavi ki ase normal parey tou lezot dimoun i annan. Son prosedir? Son prosedir se, premyerman, se nou pe koz otan ki posib, nou ed sa dimoun pour li kapab met sibstans de kote, kapab kontinyen son lavi san sibstans. Sa i enkli drog ek lalkol. E donn li bann gidans avek bann led par bann sikolog ouswa bann counsellor. E donn li bann nouvo fason fer, bann nouvo fason ki i vwar keksoz, ed li ganny en lanplwa fiks. E en pti pe de tou, reentegre ek son fanmir, reganny aksepte dan lasosyete. I fasil sa pour zot reganny aksepte dan lasosyete, etan done ki zot pa ti, zot langazman ki zot ti annan avan, parey ou'n dir, pa ti akseptab? Non, i pa fasil. I annan ki pas lo sa semen vitman, i ale, i kapab i ganny bann sipor, ouswa i pran lo li menm pour li ale, me selman i annan osi ki ganny bokou difikilte. Akoz i annan en kantite keksoz, ou bezwen get, parey mon ti pe dir ou boner, lo en baz endividyel. I annan ki annan bann troma lepase, ki pa ankor ganny sans adrese, ki kontribye vini, i annan ki ganny sipor, i annan ki pa ganny sipor, i annan kot i tap laport pour ganny led, laport i ouver, i annan laport pa ouver, i annan kot dimoun i pare pour aksepte zot, ouswa zot konportman i kontribye pour montre ki pour dir zot pa ankor pare, tandis ki i annan ki ler in pare pour fer sa pa, i travay lo son goal pour li refer, i refer. So, en pti pe de tou. Apre ler ou'n dan adiksyon osi, i annan bokou leker ki'n blese. Egzakteman. Ou annan bann fanmir ki'n kase, e fanmir pa trust ou osi parey avan, i annan ki war zot senny lakour. En pti pe de tou. Dan ou kapasite konman Principal Liaison Officer la, kot DSAPTR, kwa ki zot obzerve ek sa bann dimoun? OK. Nou obzerv en pe de tou, mon kapab dir. Parey mon dir ou, sak endividi vin ek son prop bagaz. Me selman keksoz prensipal ki nou vwar, se ki par deryer tousala, se en travayer Seselwa ki nou kapab vwar, ki nou bezwen ede pour entegre li, pour asire ki pei i kontinyen progrese e anmenn reveni pour pei osi. E i bann endividi, i kapab en manman, en papa, en frer, en ser, mostly tou fanmir Seselwa, akoz nou en pti pei, tou fanmir Seselwa i ganny touse avek adiksyon dan en form direk ou endirek. Direk ou endirek, wi, letan ou'n koz laport ouver, i annan ki laport pa ouver, in bles bokou leker, sirtou bann fanmir pros, i annan ki fanmir pa ankor pare pour aksepte zot, e egalman pour sa laport ki pa pe ouver, kot in al tape laba. Wi, wi. Ki bann servis, ki mannyer zot ed sa bann dimoun? OK. Dan nou progranm kot DSAPTR, nou fer li, nou kapab fer li lo baz endividyel ouswa dan group. Nou fer bann terapi, bann sikoterapi avek sikolog, counselors, nou tim medikal. Nou osi annan bann peer workers ki kapab annan dimoun ki dan adiksyon, ki clean pour en bon pe lannen. Ki osi donn bann sipor. Nou fer li par bann, parey mon dir ou, dan group counselling, bann sesyon endividyel, bann sesyon pour lafanmir, ouswa bann dimoun ki pe donn sipor en dimoun ki dan problenm adiksyon. Akoz parfwa, ler ou pe travay ek en dimoun, pa neseserman ki ou konpran adiksyon ki mannyer i ale. Ou sey ou mye, me selman ou pa pe ganny konpran kwa ki pe arive entern dan lavi sa dimoun, akoz in sitan fer bann keksoz parey nou'n dir ki'n bles ou. So, fanmir osi ganny sa sipor. Eski zot rekonnet sa bann keksoz ki zot in fer, ki zot in bles zot kanmarad? Wi, zot rekonnet. Sirtou ler ou pe fer bann sikoterapi ek zot lo en baz endividyel, en kantite keksoz i sorti. Ou'n koz clean, ki en mo ki mon'n marke la, letan ou dir clean, sa ve dir konpletman sorti dan lalkol, dan drog, bann sibstans. Wi. Wi. So pa retourn ankor ladan? Relapse i la, me selman nou annan ki pe tenir pour 13 an, pour 2 an, pour 4 an, i depan, parey mon dir ou, lo sak baz endividi. Wi. Letan ou'n ariv tousala, ou'n ganny sa premye servis, progranm sikolog, ki kapab an group, ki kapab endividyelman, pour antre dan lanplwa prezan. Ki mannyer i marse? OK. Nou annan en pti unit kot nou, kot sa reentegrasyon menm i antre. Kot la i annan en zofisye ki asiste ou, i ede idantifye bann landrwa kot pe rod bann lanplwa. Apre osi nou annan en progranm reskilling ki nou'n konmanse avek Departman Lanplwa. Kot la i ede ou pour devlop ou bann skills ki ou annan. I pa zis ou al dan en landrwa travay, non. I annan bann soft skills ki vin avek. Apre i annan bann preparasyon osi ki ou bezwen fer ansanm ek sikolog, counselor osi. Apre, ou fer bann prosesis pour al interview, en pti pe de tou parey pour antre dan en landrwa travay. Eski zot ganny okenn difikilte pour zot zis plas sa bann dimoun dan travay, enn fwa ki zot in fini fer zot progranm reskilling, zot in pas en pti pe de tou? Annefe, wi. Akoz mostly laplipar landrwa travay i dir ou zot le bann dimoun ki prodiktiv, pa bann dimoun ki abiz sibstans. Me selman zot fer konnen pour dir sa bann dimoun ti once en addict. Wi. Wi. Zot, e etandone ki i koumsa sa bann landrwa travay, zot fer kler sa. Wi, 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 wi. Akoz ou annan bann landrwa travay ki annan zero polisi kot sibstans osi. Me selman i osi annan bann ki pare, depi boner sa lannen, nou pe ganny enn de biznes prive, anled avek Departman Lanplwa, ki pe zwenn avek nou pour esey reentegre sa serten group dimoun osi dan lasosyete. E sa pe al ase vreman byen ziska prezan. Ou'n koz reskilling, ou travay avek sa bann dimoun avan zot antre dan lanplwa, i konsern CV, i konsern en pti pe de tou ki zot pou fer dan en pti pe dan sa laliny koumsa. OK. Eski zot kapab premyerman, kapab prodwi en CV? Non, zot ganny, nou bann zofisye i ed zot avek zot CV, e nou menm ed zot preparasyon pour al interview, lo grooming, ki mannyer pour konport zot, ki mannyer pour asize. So, i tout en sesyon. Parey mon ti pe dir ou, ler nou pe esey reentegre zot, bann nouvo fason fer. Zot kapab adapte? I pran letan, me selman sakenn, parey mon dir ou, at son own pace, i kapab fer li. So, nou la avek zot pour nou fer en pti pe de tou ek sa. Nou pe koz konbyen letan la? Sa adaptasyon, sorti kot zot ti ete, pour antre dan formasyon, apre pour al dan lemonn travay. OK. I pou depan. Parey mon ti pe dir ou, sak endividi, nou napa en specific time frame ki nou kapab dir pour dir apre 1 mwan, apre 2 mwan, akoz sak endividi i devlop a son prop fason. Wi. Savedir, ler mon pe antann ou koze, i annan pa mal defi ki zot rankontre. Annan en sa bann defi. Wi, defi i annan en bon pti pe. Premyerman, sa group dimoun ki nou travay avek, en group dimoun ki ase difisil, pa neseserman ganny favorize par serten group dimoun osi dan lasosyete. E travay ek zot i en challenge. Wi, pa fasil. E i annan... Konbyen zot ki travay ek sa bann dimoun? Mon pa pou mazin egzakteman la, selman si mon pa tronpe, nou annan apepre 79 staff roughly, mon pa pou mazinen, sa lo kote HR ki kapab reponn. Me selman dan diferan seksyon, depi dan prevansyon, tretman, reentegrasyon, konman. Nou osi annan nou bann dimoun ki nou travay avek, menm nou bann travayer osi ganny viktimize ouswa stigmatizasyon, wi. Kot, par egzanp, si ou dir ou sorti kot DSAPTR, premye keksoz ki zot mazin lo la, se ou travay kot bann drog, wi, kot bann dimoun ki difisil. Nou osi mank resours, en kantite resours imen, resours ki pou ed nou fer nou travay pli byen. Finansyer? En pe, wi. Pa pe koz finansyer direk, me selman parey bann servis, parey reabilitasyon, en sant reabilitasyon, sa osi manke. Nou osi annan defi lo kote bann, nou kapab dir lo kote marse. Zis parey ler ou pe met an kontrol serten travay ki ou pe esey fer, ou war bann lezot sibstans ki antre lo marse. Wi. Wi, lezot sibstans ki ganny... Ki mannyer sa bann sibstans i aparet dan zot... OK. I vin lo de kote. Ou annan bann trafiker avek bann biznes. I kapab bann biznes ki kapab fer bann prodwi lalkol, ki annan lenpak, ouswa bann lezot sibstans ki annan lenpak lo fonksyonnman mantal en dimoun, lo son persepsyon, fason vwar keksoz. An dot mo, en pti pe lo son lasante mantal. So, sa i bann nouvo challenges ki nou vwar. E osi, nou osi vwar ki i mank nou bann dimoun ki pou travay avek nou, ki kapab, nou kapab dir bann profesyonnel lo adiksyon. Pa bokou. Zot mank en pe sa, i annan sa mankman, savedir? Wi, i annan sa mankman. Wi. Zot pe tap en pe laport pour rod sa bann dimoun? Wi, i annan bokou training ki ganny fer pour nou bann staff, avek led swa lokal ouswa enternasyonal. So, wi. Nou koz lo training pour bann staff, be zot menm, zot sa bann dimoun, zot bezwen fer detrwa mwan, mon mazinen, training avan ler zot dan lemonn travay. Eski, ki mannyer zot fer, zot ankadre sa bann dimoun, i lo en baz toulezour, zot ganny monitor, lekel ki vini, lekel ki pa vini, lo konbyen mwan, ki mannyer zot prosedir i ete? Nou klinik i ouver toulezour. Annefe, nou konmans travay ase tre granmaten, sanmenm sa ou war mwan boner. Laplipar ditan, wi, nou, parey legzanp, nou tim medikal, ler i dir ou 6h30, zot in fini. Fini arive? Wi, fini konmans pare pour fer sir ki by 7h nou konmans servis, akoz nou enterese e fer sir ki tou nou bann dimoun ki nou travay avek i kapab remet dan lasosyete, reganny en lanplwa pour zot kapab soutenir zot fanmir e kontribye. 7h, zot ki la, oubyen bann dimoun osi ki pe travay avek ki'n fini arive? Wi, par ler ou pa pou le krwar, Carol. Zot in arive? Ler i dir ou 6h bomaten, i annan ki'n fini arive avan nou'n arive. Wi? Wi, akoz i annan ki sorti son night shift, ki vini, i fer en sel pase, wi. Pa pe al lakaz konmsi? Non, non, non. Savedir zot annan en good punctuality la, ou pe gete, lo sa kote la. I annan, wi, i annan, wi. I annan. Wi, wi. Annou koz en kou lo bann fakter ki pli enportan letan ou pe al reentegre dan lasosyete li menm. OK. Premyerman, ou persepsyon, konman sa endividi, konman sa dimoun ki ti dan sibstans, ou persepsyon i vreman enportan. Ou bezwen pare pour annan en sanzman mindset, parey nou kapab dir. I fasil pour zot fer sa? I, parey mon dir ou, i pa vreman fasil, me selman sak endividi i depan lo li. Konman, e bann sipor osi ki zot gannyen osi kontribye. OK, either lo kote lafanmir, ouswa bann lezot landrwa, parey kot nou osi, ouswa menm dan zot kominote, sa osi. Mon dir, sipor, mon tourn ankor sipor ki fer mon mazin sa bout fanmir ki annan ki aksepte, annan ki pa aksepte. Ler nou pe koz sipor aprezan, kekfwa dimoun pou demande, mwan osi mon pou tir en kestyon lo la, akoz zot in deside pour donn sipor sa bann dimoun? Nou bezwen donn sipor, Carol. Rezon de par deryer se ki, ozordi, mwan ek ou nou pe travay, sa group zenn ki deryer, zot osi zot bezwen travay pour kontribye dan pei. So ler nou, nou ale, lekel ki ranplas nou? OK? Nou bezwen fer sir ki garanti ki annan pour dir zot ki larelev, etan done ki nou konnen kwa ki zot in fer? nou bezwen kontinyen fer pour nou vwar rezilta. Nou pa kapab zis arete, abandonn dan semen, akoz nou bezwen persevere pour nou vwar sa sanzman ki nou dezire vwar dan zot, akoz zot ki pou kontribye. Zot ki bezwen fer sir pei i annan ase reveni pour kontinyen progrese. E fer sir ki ler nou'n ariv nou pti laz retret, nou osi nou ganny sa ki pour nou. Ou war? Se pa dan, ler nou laz retret, nou ali pe debrouye, nou a dir zot, sorti lwen sa enn. Wi. Kanmenm ou pa kapab sov tou, me selman ou kapab sov en pe. Wi, lenportans se ki ou seye, ou persevere. Se parey nou menm, ler nou anvi en keksoz, nou pa ganny en fason, nou bezwen kontinyen rode ziska ler nou gannyen, si nou santi nou bezwen, non? Savedir la, ou pou napa statistik lo konbyen zot in, bann ki'n antre dan, ki'n fini reentegre, nou kapab dir, ki'n fini antre dan lanplwa? Non, mon pou napa, me selman osi, Carol, parler osi, nou annan nou, sa bann endividi ki nou travay avek, mon ti pe dir boner lo bann kote bann stigma ki vin avek, bokou zot, i pa neseserman kontan pour vin devan, akoz ler dimoun i dir, "A, be sa ti abiz sibstans," konman, zot ganny gete en lot fason, i annan zot ki pa neseserman anvi vini. Me zot pa donn sa sipor lo sa kote la en pe, non? Zot donnen, i annan i donnen direkteman ou endirekteman, ou naryen, me selman sa bann endividi parey mon dir ou, i annan i kontan, si in refer, i pa anvi reget an aryer. I annan li en vizyon, ou kapab dir, e pa anvi ki dimoun i get li dan en lot fason parey i ti pe get li oparavan. Sakenn lo zot own pace, wi, en group, wi, en pti group zot laba, ouswa endividi, sakenn i swazir, me selman letan zot mazinen, i annan ki tre zenn, en. Wi, wi. Mon vwar zot preski toulezour, i annan ki tre zenn, konmsi zot pa pe mazinen pour dir sa laz ki mon ete, mon dan sa degenn ki mon ladan, mon bezwen sakouy mwan, sekwe mwan pour mon al rod en lanplwa. Dakor. Dakor? Yes. Me selman pa tou ki pe anvi al vwar li pour al travay, al anplwaye, 8 er, 4 er, pli vo mwan pour dir, mon pou pas dan pye sa madanm, taler mon pou ganny mon lavi. Wi. Ou konpran mwan? E nou osi annan osi sa group ki i kapab fer li de, trwa louvraz osi. Wi, de ou trwa louvraz part-time, i montre ou pour dir zot osi, i pou toultan annan, i parey dan lakour, i pou toultan annan ki pou swiv bann kod kondwit, i annan ki pa pou swiv. So, i en pti pe koumsa. Annou pran en text, Miss Sabury. Sa i dir, bonzour, be sa juice parey scotch ki zot donn bann adik la, ki i sipoze fer zot, mon pa pe ganny konpran. Ki i sipoze fer zot, i pa pe ganny konpran. Juice. Wi, juice ki parey scotch. Dan zot formasyon, petet dan zot sa, i annan en juice ki zot donnen? Non. Si ou pe koz metadone, fer nou konpran, si ou pe koz metadone, non, juice pa, sa juice parey scotch i metadone, li? Non, pa neseserman. Zis re-text nou, anvoy nou en pe plis lenformasyon, kekfwa Miss Sabury i dan pli bon pozisyon pour li kapab reponn ou larepons. Ou ki'n text nou, ki'n dir nou sa juice ki parey scotch ki zot donn bann adik, si i sipoze fer zot pa pe ganny, ki ou pa pe ganny konpran. Donn en pti pe plis lenformasyon, koumsa Miss Sabury i a kapab reponn ou kestyon, mon pe plis ki krwar i kapab metadone ki i pe koz lo la. Preparasyon sikolozik, par egzanp, pour bann ki vreman, vreman difisil pour travay avek. OK. I vin dan diferan form, OK? Nou annan bann assessment ki ganny fer par nou sikolog, depandan bann assessment ki ganny fer, la i ava annan son travay endividyel baze lo bezwen sa dimoun ki i ganny fer, en pti pe dan tou. Par egzanp, si nou pe koz lo trauma, i annan keksoz ki a ganny fer lo trauma. Si nou pe war lo bann dimoun ki'n perdi en pros, sa osi ganny fer lo grieving. Si nou santi ki bezwen en pti pe lo, mon pa konnen mwan, lo anger management, tousala, en pti pe de tou. Mon pa dir mon perdi en pros, koumsa, konmsi ou pe koz mwan bann, sa ki'n fer zot al dan sa, ver sa direksyon laba, pour al. I pou depan. I pou depan. Parey mon'n dir boner, i annan en kantite nou bann dimoun ki nou travay avek, in pas dan bann trauma ki pa'n zanmen ganny adrese, sirtou pandan letan lanfans, bann labi, bann vyolans domestik, bann problenm sosyal, ler mon pe koz labi osi dan tou son form, fizik, seksyel, emosyonnel, en pti pe de tou. Yes. Konmsi pour zot ganny en konfortasyon, en konfor, zot pou bezwen al dan sa bann, i annan dimoun i kapab, konpran, konmsi. I annan dimoun i kapab deal ek sa bann sitiasyon byen, me selman i annan ki bezwen sipor. E ou kapab konpran osi, konman en zanfan, ler ou pas atraver serten keksoz, nou konman adilt, nou kapab koz lo la, me pa neseserman ki en zanfan i kapab koz lo la. Zot anmenn sa bagaz avek zot diran zot lavi. Petet avan, konmsi ou mazin pou al ver sa enn, plito tap en laport, vin rod led avan, gete si i marse avan nou al rod en zafer. Wi. Apre nou osi annan bann lenfliyans ki arive. Frekantasyon. Yes, wi. En teks ki tonbe, i dir, bonzour sa de madanm, bonzour osi. I dir, mon remersi Bondye pour ed mon garson sorti dan drog e aret bwar metadonn. Mon garson prezan in al dan bwar e i agresiv e vyolan. Mon bezwen zot ed, Miss Michelle. Kekfwa dimoun ki konn ou, i dir, Miss Michelle, zot bezwen ed. Savedir son garson ti dan drog, in arete, me prezan in sorti lo drog, in sorti lo metadonn, son problenm se prezan ki i bwar e i vin agresiv, e la i pe rod zot led. Agresiv e vyolan. De mo ki, OK. OK. De mo ki for la. Wi. Anefe, kapab pran kontak avek nou kot nou klinik lo 4 32 66 67. La ou ava ganny dirize avek en dimoun. Nou osi annan bann, parey mon'n dir, bann sesyon ki nou fer pour bann paran osi, ki i kapab vini, sa nou fer dan Lendi apremidi, de fwa dan en mwan. E sa i ganny fer isi lo Mahé, lo La Digue osi, nou annan en sesyon ki nou fer tou le Vandredi, ler nou monte osi, pour bann paran osi. Ou dir mwan tou le Vandredi zot al La Digue? Non, en fwa dan Vandredi tou le mwan, ler nou monte, wi. Konman, e Mahé, parey mon'n dir, i vin kot nou klinik, ouswa i pran kontak avek nou, i demande pour koz avek enn nou bann zofisye ki ava donn li son lasistans. Yes. Savedir la ou gete, i annan ki sorti e i addict free, me selman apre i war lezot keksoz, la i tonm dan bwar. Wi, i fer cross addiction. I fer cross addiction. Wi. Sorti dan en sibstans, i al dan lot. I al dan lot, konmsi. Wi, wi. E sa bann dimoun koumsa, i fasil pour travay avek, pour zot reentegre dan lasosyete? Wi, parey mon dir, Carol, i pou tou depan lo sa endividi li menm. Wi. En lot teks, bonzour Carol, bonzour Miss Sabiri, bonzour osi. I dir, demann Miss Sabiri si mon anvi vin travay lo en baz part-time ek zot. Eski zot aksepte? Wi, nou pran bann dimoun lo baz part-time, depandan ki kalite ou pe fer. E sa nou kapab get an liny avek nou bann dimoun kot management osi, ek nou HR officer. Yes, wi. Vwala. Bonn nouvel pour ou la bomaten, si ou anvi travay part-time avek DSAPTR, Miss Sabiri konfirmen, ou kapab vin travay part-time, selman depandan ou kalite, kwa ki ou pe anvi. Donn en call, si mon'n ganny li byen, 4 32 66 67. 67, wi. Donn en call, 4 32 66 67, Miss Sabiri i ava check ou welfare. Ou sinon, bann dimoun ki pe bezwen led, parey sa madanm ki pe rod led, son garson in vin vyolan akoz in retonm dan bwar, 4 32 66 67, zot a kapab ganny plis lenformasyon. Annou pran ankor en teks, i dir, bonzour, bonzour osi, ask Miss Sabiri si i annan addict ki pran pilil. Wi, i depan ki pilil ki pe koz lo la. Nou annan buprenorphine, li pour sibstans, li osi kote eroin. Nou osi annan naltrexone, li ki son fonksyonnman i diferan. Li anti-craving, ki osi ganny servi pour tretman lalkol osi. I marse sa? Wi, i marse. Wi. I marse. Par lenformasyon ki nou gannyen ek bann ki'n pas atraver, i dir nou wi, i marse. I marse. Yes. Tou sa la, tou sa bann zafer ki nou pe koze ozordi, Miss Sabiri, i koz, nou koz lasosyete, wi. Entegrasyon, reskilling, formasyon, nou koz sikolog. I annan en kou lasosyete tou sa la. Wi. Ou kapab donn nou en estimasyon apepre? Mon pa pou dan mon domenn sa kote la. OK, sa bout mon pa pou konnen. Me selman osi nou bezwen mazinen, ler nou pe mazin kou osi ki vin avek, nou bezwen mazinen osi ki nou pe envestir ladan e ki nou pe ekspekte gannyen in return osi. OK? Parey si nou pe dir nou anvi ki pei i kontinyen anmenn reveni, e nou bezwen fer sir ki nou envestir pour nou kapab ganny reveni. I parey ler nou anvi, si nou pe plant en plan, nou pe dir nou anvi ki demen nou ganny tomat ouswa piman, so nou bezwen envestir pour nou kapab plant sa plant, ou konpran? Wi. E apre ki tou sa la, zot trouve son benefis? Wi, nou trouve. Ler nou koz sanzman dan lavi en dimoun, i vin dan diferan form. Me i pli fasil pour war bann sanzman fizik, en legzanp, me pa lo en personn. Par legzanp, pour fer en building, i fasil ler ou pe war, ou pe met weldments, ou pe met siman, ou pe met lot. Me tandis ki en endividi, ler ou pe travay avek li, i annan kantite sanzman ki i fer ki ou pa neseserman war direkteman. Par en legzanp, si en dimoun ti annan problenm lakoler, ou'n ed li pour li travay lo son problenm lakoler. Lontan i ti vini, i ti dispit, i ti kraz tou keksoz. Agresiv. Wi. Konmela i ankor ankoler, me selman i nepli kraz ou keksoz dan lakaz. Lontan i pa ti travay, i ti vol ou. Ozordi i anmenn en pake diri pour ou. I en sanzman. I pa en gran sanzman, me selman i bann sanzman ki vini dousman, dousman. Ki gradyelman, wi, i kapab avanse. Egzakteman. Me selman bokou defwa nou war nou kot nou pe ekspekte bann gran sanzman an gran, me avek en endividi, i pa fasil pour ganny bann sanzman an gran en sel kou. Yes. Annou koz lo reabilitasyon prezan. OK. Reabilitasyon li menm, actually, nou napa en sant reabilitasyon. Nou bezwen sant reabilitasyon akoz bann nouvo sibstans, parey mon dir ou, ki pe antre lo marse, kot nou bezwen reabilit dimoun. E sa i pou ed nou en kantite. Nou kapab fer, i annan bann endividi ki nou travay avek lo baz endividyel, ki nou kapab war zot toulezour, zot kapab vini, drop in, ale. Me tandis ki i annan serten group ki ou bezwen admit zot pour fer reabilitasyon. Konmsi it's a must ki zot admit? I pou depan zot bezwen ki zot annan. Wi. En konparezon, parey mon pe al lo sa laliny medikal, me selman actually parey sa madanm ti pe koze boner, nou annan latizann pour eroin, nou napa latizann pour kokain. Ou konpran? En pti pe. Akoz sa? I napa atraver lemonn, so zot bezwen reabilitasyon. Yes. Me ler ou pe get reabilitasyon, parey ou pe dir napa latizann, ou annan serten latizann pour en pe, i annan latizann la. Ki mannyer ou kapab deal avek tou sa la? I pa fasil sa. I pa fasil, me selman mon kapab dir nou annan en tim travayer ki determinen, ki fer zot mye, e zot rod fason pour sey ed sa bann endividi dan nenport ki fason ki zot kapab. Nou kapab dir ki i parey ou sey aranz en pti zafer la, kot ou war, menm si bezwen lezot led, me pour le moman i pa pe permet, i parey dan lakour, ler i annan keksoz ki ou bezwen, pa neseserman pe permet ou, me selman ou rearanz li dan en serten fason. Parey nou bann kliyan, legzanp, ki bezwen reabilite ouswa fer bann admisyon, legzanp, parey nou bann kliyan lalkol, legzanp. Nou ti bezwen ouver nou servis de fwa par semenn, dan plas en fwa, akoz napa sa admisyon, kot zot vin sesyon group dan Mardi, Zedi zot war zot tim medikal alongside zot sikolog ouswa zot counsellor. So, i en pti pe travay an plis lo travayer, wi. Me selman mon kapab dir i annan en tim ki solid? Solid, wi. For? Wi, determinen, ou kapab dir. Determinen. I pa fasil pour zot, sirtou bann ki al lo bann field, me selman zot toultan fer zot mye. Yes. So far, napa personn, bann dimoun solid, for, parey ou dir, napa personn ki pe backfire, ki dir, mon pe ale ozordi, mon fatige ganny maltrete, mon fatige ganny isi, ganny laba. Sa ki gou, Carol. Zot antre dan konfrontasyon, parey. Wi. Sa ki gou, menm si zot antre dan konfrontasyon ek sa bann endividi, me selman ou krwar ler zot ale, zot ale ek en pti lenerzi, en pti pe extra. An plis? Zot ale tou, en. Zot ale. Wi. Kanmenm i dir ozordi, konmsi zot pa ale, apre zis war zot ale. Zot ale, wi, zot ale. E nou kapab remersi zot pour sa, akoz nou konnen lo sa bann site li menm, i pa en louvraz ki fasil, e zot fer li fantastik e vreman byen. Wi. Ou'n koz zot napa en sant reabilitasyon pour le moman. I pa fer zot travay fasil sa? Non, i pa fer. Akoz parey mon dir ou, i annan lezot servis ki nou ti a swete donnen ki pei i bezwen, ki nou pa pe kapab donnen pour le moman. Wi. Ki zot pe fer antretan? Zot in tap laport, etan donnen ki zot ganny plase anba parasol Minister Lasante la prezan. Wi. Ki diskisyon, ki dernyen diskisyon? Wi, i annan bann diskisyon ki'n ganny pran lo higher management, lo nivo pei li menm, e i annan bann demars ki pe ganny fer aktyelman. Wi. Response? Mon prezimen i ase pozitiv ziska prezan, wi. Pankor tann naryen? Mon pa pou konn naryen lo sa bout pli lwen. Wi. Ki zot annan, selman zot menm, zot letan zot pe koz lo la, ki zot annan dan lespri, en landrwa en pe lwen, en landrwa ase plat, en landrwa ki kapab akomod en bon pe sa bann dimoun? OK. Mon pa pou konnen, Carol, akoz sa i lo higher management, between minis, koumsa. Yes. Nou pe koze la bomaten, i annan dimoun ki pe text nou, ki pe call nou, en bon pe kestyon, text in antre regarding methadone. Methadone pa pe tonm dan ou portfolio, sa ve dir? Non, mon annan, sa i annan tim medikal ki kapab deal avek, wi. Sa i annan tim medikal. Mon swete pli tar dan lannen, nou pou kapab ganny DSAPTR lo sa bout medikal pour koz en pti pe lo methadone, akoz methadone pa tonm dan son portfolio, li i pou koz en pti pe, nou pe koz lo reentegrasyon. Mon swete dan pli tar dan lannen nou a kapab ganny en dimoun pour nou koz lo methadone, akoz laplipar text ki vini la bomaten, i annan pour fer avek methadone. Miss pa pe kapab tir nanryen lo la regarding sa, me selman ti annan en madanm ki ti'n call, en dimoun ki ti'n call, dir ti en laliny, kekfwa, sizesyon plito ki ou kapab anmenn kot zansla laba. In dir bann dimoun ki lo methadone, zot kapab fer, akoz zot pa fer en kontribisyon apre pli tar pour ed sanmenm sa group la. Zot kapab anmenn kot zansla laba, zis met an tet sa pti bout la, en sizesyon. Konmsi. Apre, i annan enn ki dir, be Carol, demann Michelle si zot aret donn sa latizann en kou, ki rezilta pou annan? Mon pa konnen, i pou backfire sa oubyen withdrawal? Premyerman, withdrawal, wi. I fer nou mazin, si mon pa tronpe, Oktob 2017, ler ti mank lo market, ti mank en pe sibstans, en pe eroin, kot casualty ti deborde. Apre, mon krwar i annan pei dan larezyon, parey Moris, ki deza sey aret donnen dan lepase, me apre zot in bezwen rekonmans donnen. So, i pou annan son bon kote ek son move kote. So, nou bezwen asize fer bon analiz pour nou konnen ki kou i vin avek. Savedir si ou kapab donn sa dimoun en larepons pli senp, ki rezilta pou annan, in demann en kestyon, ki rezilta ki pou annan si zot aret donn sa latizann en kou? Withdrawal i enn. Premye withdrawal. Yes. Vwala, Miss Sabiry in reponn ou text, i dir ou premye ki kapab mazinen, si zot aret donn sa latizann, withdrawal. Nou'n temwanny sa nou, sa ki ou ti pe dir en fwa. Ler ti napa sa Oktob 2017, wi. Klinik partou ti pe inonde, mon kapab dir. Pa pou dir grennen, me plito inonde, akoz sanmenm sa withdrawal. Vwala. Nou pou pas en pti pe ankor en kou dan sa, si zanmen i aret sa latizann. Savedir fodre toultan i annan sa latizann. Wi, akoz zot pran li lo en baz toulezour. Be koz konbyen larzan? Mon pa pou konnen, Carol. Mon bezwen demann sa kestyon. Mon pa pou konnen. Sa i an deor mon portfolio, sa enn mon konnen. Savedir zot bezwen annan en bon stokaz. Wi, ou bezwen annan. Wi. E nou a ganny bann dimoun pli tar ki a kapab reponn nou kestyon lo konbyen larzan. An se moman, nou konnen en bon pe larzan pe ganny depanse zis avek sa group dimoun, sirtou latizann, san kont metadonn. Metadonn i en lot zafer, me selman zis avek sa bann latizann, sa bann pilil, mon mazinen i en bon sonm larzan. Non, anefe, bann lezot pilil i pa sitan bokou parey. Yes, wi. Metadonn ki pli ser. Apre ou bezwen pran an kont osi, Carol, ler sa bann dimoun i, en dimoun medikal pou pli byen kapab eksplik ou sa. Se ki sa bann endividi ki nou travay avek, zot annan bann lezot maladi ki zot kapab vin avek osi. So, sa osi ganny trete, wi. E sa ki mon'n aprann pandan bann letan ki mon ek DSAPTR, se ki avek bi pour nou kapab anpes pei dan pli gro depans, se ki nou tret bann keksoz. Parey ler ou ganny en pti boubou a la lezer, bezwen tret li pour li pa ganny lenfeksyon. Yes, wi. Me selman i geri, pti boubou. Wi, wi. Problenm se ki si i pa geri, ki osi, la ki problenm i sa. Bezwen pe fer va-et-vient la, ou pe fer plis depans. Wi. En kote koumsa. Yes. Miss Sabiry, okenn lezot keksoz ki konsern ou portfolio, reentegrasyon dan lasosyete sosyal, ki nou, kekfwa nou pe bliye pour dir dimoun, pour dir sa group dimoun, zot bezwen ganny aksepte de fason ou en lot, menm si nou rekonnet dan lepase kwa ki zot in fer. OK. Lo nou kote, se ki nou kontinyen tap laport pour okenn endividi ki pare pour donn en sipor dan en fason ou en lot, pour swa sipor nou divizyon, ouswa sipor sa bann endividi, donn zot en landrwa travay, ouswa menm vin en mentor pour zot. Sa osi nou tap laport, nou demande. E pour bann ki deza pe donn nou sipor, ki nou vwar depi komansman lannen pe vin en pti, i konmans vini dousman, dousman. Nou dir zot mersi bokou, menm bann departman gouvernman, i annan ki oparavan pa ti neseserman ganny en konpran ki nou ti pe fer. Zot ti krwar i tou lo metadonn. Me ler zot ganny en konpran, zot pare pour donn nou en sipor, nou dir zot mersi. E nou kontinyen demann sipor ek tou nou bann partners dan pei pour fer sir, akoz sa batay pa pour DSAPTR tousel, i en batay ki pour pei, lakominote antye. Me selman sa bann partners, be it lokal oubyen enternasyonal, tou sa ki zot deal avek, kot zot tap zot laport, parey ou dir, kot zot ganny zot sipor, eski tou i la, i pare pour donn sa sipor, me i annan ki dir a tyeke, zot acknowledge, wi, me selman apre zot a donn en larepons. OK. I pa tou, Carol, me selman mon kapab dir depi Zanvye ziska la, dousman, dousman, i annan ki nou pa ti pe menm ekspekte ki'n vini, e, yes, wi. Konman? Savedir sa, an gro, la ou pou dir sa sipor i la li. Wi, i annan, me selman i manke, nou kapab dir. I mank ankor? Yes, wi. Akoz pour entegre tou sa bann dimoun dan, en legzanp, dan lanplwa, i pran en kantite. Konmsi ou pe koz en bon pti group zot la? Wi. I pran en kantite. Wi, akoz laplipar zot i fer bann travay de baz, ou kapab dir bann part-time, ouswa bann pti casual, me nou, nou bi se met ou dan one on one, konmsi en zour, wi, wi, se met dan en louvraz fiks osi. Fiks, ki ou kapab ganny saler. Egzakteman, ki ou kapab kontribye osi. Yes, wi. Kontribye a lasosyete, akoz sa lasosyete pe depans en kantite avek sa bann dimoun. Yes. Me selman sa bann landrwa travay, konbyen ki zot aksepte pour pran? Zot pa kapab pran en gran group, most of the time, kanmenm, i pran enn, de ouswa trwa. Pour nou, i OK, akoz ou kapab tir. Ou pe tir enn. Yes, wi. Ou espere dan fon la, napa enn ki pe antre prezan. Wi, tousala, wi. Pli ou tir de, pli ou tir trwa, en group ankor i antre. Sirtou ek bann nouvo sibstans ki antre lo market. Yes. Miss Sabery, mon pa pou gard ou pli lontan ki sa. Mon krwar nou'n koze, nou'n dir, nou'n koz en pti pe, nou'n kouver tou sa ki nou sipoze dir. Ozordi nou ti pe koz lo reentegrasyon sosyal dan lasosyete pour bann dimoun ki, nou kapab dir, once ti addict, e prezan zot pe sey refer zot lavi, ki nou swete zot kontinyen, pour zot reantre dan lemonn travay. Selman, i annan tout en prosedir avan ler zot al dan lemonn travay ki zot bezwen fer fas avek. Miss Sabery in eksplike step by step ki mannyer sa bann keksoz i devret ete avan ler antre dan lemonn travay. Mon a pran en dernyen text avan nou terminen. I dir, enn ler mon krwar sa latizann son lefe i pa tro efektiv akoz laplipar ditan zot travay apre zot ansonmey. Mon mazinen i pe tous lo metadonn la, non? Yes, wi. Akoz li ki fer dormi. Non? Pa tonm dan portfolio sa enn. Non. Bonzour Carol, mon oule dir hi, hi Miss Michelle, mon dir hi Miss Michelle, e swet li bon kouraz dan son lalit, sorti kot Fedo, en ansyen koleg, en ansyen councillor, mon mazinen ou konn li dir Fedo, en ansyen koleg, en ansyen councillor. Wi, wi. In koz lalit la, zot pe lalit toulezour avek en bon nonm dimoun pour kapab fer antre dan lemonn travay, e zot osi, zot, an retour, zot espere ki sa bann dimoun i konport zot byen, i fer zot fyer pour travay ki zot pe fer. Zot transpire pour sa bann dimoun, an retour, zot ekspekte sa. Wi. Annefe, premyerman, i pour zot menm, Carol, nou, nou vin apre, akoz sanzman ki zot pe fer, i pour zot konman sa bann endividi. Nou, nou pa deryer, nou, nou fyer ler nou war zot pe fer bokou byen. Bon, yes. Nou pa swete ki zot retourn kot zot ti ete. Alor, si ou'n ganny plase dan lemonn travay, ou'n pas tou sa bann zafer, akoz ou bezwen retourn laba deryer? Alor, Miss Sabery, mersi bokou pour fer letan la bomaten. Nou tre kontan ki nou'n kapab zwenn pour koz lo la. E zis an pasan, le 27 i lazournen. Le 26. Le 26 i lazournen drug abuse and illicit trafficking dan zot departman. Non, enternasyonal, annefe. Enternasyonal? Yes, wi. Ki zot pe fer pour sa lazournen, nanryen? Nou annan seksyon prevansyon ki nou organiz en pti zafer. I pa lo en gro lanpler. Si mon pa tronpe, i annan en travay ki mon krwar ki pou konmans fer Vandredi, kot pou annan nou bann travayer ki pou ganny mete dan bann diferan pwen dan lavil pour sansibiliz zot lo kwa ki nou pe fer en pti pe. Apre, i annan en travay mon krwar ki pou al fer avek bann zenn lo Praslin, si mon pa tronpe osi. Yes, wi. Dakor. En pe aktivite ki'n ganny organize, sa vedir. Wi, pa lo gro lanpler, me selman, wi. Pa gran lanpler. Wi, wi. Selman en pti keksoz. Wi, wi. Mon swet ou bon sa lazournen, bonn fet ou osi, etan done ki ou travay laba. E pas en bonn zournen ozordi. OK, mersi, ou osi parey. Mersi bokou, ti en plezir, Miss Sabery. Se sa ti nou topik konversasyon. E nou pou retournen zis apre sa poz lanmizik.